Aled Gwyn Job, Away with Words. Wel, un person sydd wedi codi i broffil yn sylweddol yng Nghymru yn ddiweddar ydy y prif weinidog Mark Drakeford. Llawer un wedi i ganmol o yn arw am i gyflwyniadau syber, pwyllog, rhesymol yn ystod yr cynadleddoedd i'r wasg yng Nghaerdydd. A phobl hefyd yn cymharu hynny gyda'r agwedd ddi-hitio, di-hyd a'r elfennau siambolig sy'n aml iawn yn perthyn i brif weinidog Prydain Boris Johnson. A sawl un yma hefyd wedi dechrau dyfalu iddyn nhw hynna ydy Mark Drakeford yn dechrau troi yn ychydig o genditholwr Cymreig erbyn hyn. Yn wedig o gofio am ei bwyslais yr wythnos ddiwethaf yma ar ei ymwelwyr gadw draw o Gymru oherwydd yr haint a'r ffaith i fod o yn mynnu mae cyfraith Gymreig sydd yn rheoli ar y mater hwn yn ddiweddar. Ond mi gafodd yr gobeithion yma am Mark Drakeford mwy cenedlaetholgar ei chwalu ddoe, a hynny yn dilyn cyfweliad a wnaeth o gyda Radio 4. Yn y cyfweliad, mi ddwedodd Mark Drakeford rhywbeth fel hyn. Mae'r dewis i bobl Cymru bellach ydy sosialaeth neu genedlaetholdeb asgell dde. Wel, pa mae Mark Drakeford yn sôn am genedlaetholdeb asgell dde? Yr hyn sy'n ganddo dan sylw, wrth gwrs, ydy natsiaeth ar ail ryfel byd. Ar un ystyr, mae o'n ryfeddol bod yr ail ryfel byd a'r hyn a gafodd ei yrchfygu yn yr ail ryfel byd, sef natsiaeth, yn parhau i fod yn mîm mor ystyrlon a mor bwerus yn y dychymyg cyhoeddus ym Mhrydain o hyd. Ond mae hynny wedi bod yn fendithiol iawn i'r Blaid Lafur am flynyddoedd mawr oherwydd dyna'r cerdyn maen nhw wastad yn ei ddefnyddio wrth geisio parddio'r mudiau cenedlaethol ydy codi'r bwgan yma a gall Adolf Hitler ddod yn ei ôl unrhyw adeg os nad dan ni'n hynod o ofalus. A mae wedi bod yn effeithiol iawn iddyn nhw. Felly, ar un ystyr, pam ddyle Mark Drakeford newid rhywbeth sydd wedi bod mor lwyddiannus iddyn nhw. Ond mae yna elfen gamarweiniol, yn elfen ddichellgar ac elfen anonest yn y math yma o ieithwedd oherwydd yr hyn sydd ddim yn rhan o'r narratif ar unrhyw adeg, wrth gwrs, ydy sut mae cenedlaetholdeb hefyd wedi bod yn erfyn bendithiol a buddiol iawn ar gyfandir Ewrop, yn ystod ail rhan yr 20fed ganrif. Sôn ydw i am sut y llwyddodd mudiadau cenedlaethol mewn llu o wledydd bychain megis Latvia, Estonia, Lithuania yn y Baltics a gwledydd megis Slovenia, Slovacia, Croatia, arwain at ryddhad cenedlaethol i'r gwledydd hyn. A gwledydd sydd at ei gilydd yn dilyn hynny wedi datblygu cymdeithas, datblygu economi ac wedi dod yn wledydd bodlonach i byd ar sawl ystyr. Ond chwlwch chi byth y Blaid Lafur yn sôn am y gwledydd yma ac yn canmol yr hyn y mae'r gwledydd yma wedi i cyflawni. Be sy'n hefyd yn nodweddiadol o'r ieithwedd a ddefnyddir gan y Blaid Lafur yn y cyswll yma ydy chwlwch chi byth mohonyn nhw yn sôn am gominyddiaeth a pha mor ddinistriol a pha mor hynod ddamniol fu cominyddiaeth yn Ewrop yn ystod yr 20fed ganrif. 100,000,000 o bobl wedi marw o dan gominyddiaeth yn yr 20fed ganrif. Ond eto, chwlwch chi byth y Blaid Lafur yn
ymosod ac yn rhybuddio pobl am beryglon comunyddiaeth. Felly mae yna stumio ieithyddol yn digwydd gyda'r term yma ar un pegwn. Ond y gwir amdani hefyd, mae yna stumio gwleidyddol yn digwydd ar y pegwn arall hefyd, oherwydd wrth i Mark Drakeford ddyrchafu sosialaeth i'r entrychion, mae cystal â dweud, ylwch, dyma ydy hanfod y Blaid Lafur yng Nghymru, Blaid Sosialaidd yda ni. Wel, mae unrhyw un sydd yn gwybod rhywbeth am y Blaid Lafur yng Nghymru yn deall yn iawn nad oes yna arlliw o sosialaeth yn perthyn i Blaid Lafur Cymru. Oherwydd bleright saff diddychymig a chonfensiynol maen nhw wedi bod yn yr 20 mlynedd ers iddyn nhw fod wrth y lliw y mae Caerdydd. A hynny wedi ei seilio ar ei harwr mawr nhw, wrth gwrs, Tony Blair. Felly mae yna ystumio ieithyddol yn digwydd o'r naill begwn a'r llall y fan hyn. A mae'n drist ar un ystyr bod y Blaid Lafur yn gorfod defnyddio tactegau fel hyn, yn gorfod taflu llwch i lygaid pobl, yn hytrach na bod yn onest hefo pobl a cheisio cynnal deialog gall, deialog agored a deialog resymol siawn sgyn ni gyda'r Blaid Lafur wedi bod mewn grym am yr holl flynyddoedd yma. Y gallen nhw drystio'r cyhoedd yng Nghymru i allu trafod pethau mewn ffordd troloiw ac agored a pheidio dibynnu ar rethreg mor wag, mor gamarweiniol ac mor amharchus hefyd i ddeallusrwydd pobl yng Nghymru yn y flwyddyn 2020.